Saimaya, ang miya samungo thango, samungo thangmani ano ama phone khai sahoro. Diborsa samung tangwi paidoro, mai chai paidoro, hwnkhe ama ano phone khai sahoro, manwi rok twlangwi thango, gari reserve khainai, phaigra di hinwi ano phone khai horo, hwnkhe ang ma phaikha logi logi baino khapro muinai. Nini bwrwi khe biyang thang nwng saida man? Ang saimaya biyang thang. Saimaya na? Khe nwng khe tabuk tamo sana muchung nini? O, sana muchungma khe haisi bono je nuknai ano kisa sahori. Bono je nuknai ano ma sahornai ta. Nini bwrwini para khe boro? Twitana. Bwsa rok to tong? Bwsa tongo, masa. Poriya tongkha? Pori tongo. Laisumura o. Khe tabuk khe pori je pori tongma somoyo, bo bwsa twlang thangmani, nwng khe bwsano naharwi pori narwk da muchung? Ang khe tei naharliya bongno, tei narwkliya. Narwkliya na? Ang tabuk bongno narwkha hwnkhe ang parani rwkhlai rohorjaknai. Bo waisa ya, wainwi ya, tin bar wngkha mo bai hwnkhe. Wai bwswk rok kharkha ma ya? Mo bai khe ko tin bar wngkha. Tin bar wngkha. Khe tin bar kharmani pore, bono khe nwng bahai khe nogo chitok phiyokha? Abo khe se bono phaio. Hwnkhe ang bo hwnwi tongkha, do tabuk agi je wngmani wngkha, kaham khe tongmani bwla hwnwi uansugwi ma narwkha ang bo. Ta khainai nijini bihik ba, nijini bwsa, bwsani maya phano ma narwkha ta ang. Khe nwng miya samung thang phuru, nini bihik nang kunu da sai rok tha thang? Ano kunu saya. Ano school o bwsa charwnani, manwi charwnani nango, daily daily rang khoros, hwnkhe ang daily daily rang 100, 200 ma khe rohorwi tongo ang. Hwnkhe kunu phano salangya bo, ano kunu phano saya, thana bo saya, kunu bo saya. Walaya, kunu buya. Bo thangwi paikha, ang ta tang sanai chwla tabuk. Ko nokni manwi rok, fan rok, hwnkhe tei ko gas cylinder rok, ko ani tabuk nokni berama rok, hwnkhe tei ko ani bag rok, ani rang rok bebak twlangwi thangbaikha bo. Ani document twlangwi thangbaikha, bag o ani document dajak mang. Khe nini document khe phirok rw phaidi hinwi nwng request da khaini muchung? Ang abo naio, ang bono nai, ani document naio ang. Ani document mana muchungo. Document kwrwi khe ang bahai cholinai. Nwng khe suru koyo nini document no simi rw phaikhe paikha. Ani document simi mankhe wngkha ang tei kunu nangya. Hwnkhe nwng bwrwini khe tei narwkliya? Tei narwkliya ang. Nini mung khe? Ani mung khe Sanjit Debbarma. Para? Para Sutarmura. Bindram Thakur para. Bo nokni nokhor thangmani 2 din wngkha. 2 din wngkha na? 2 din wngmani nono sai bo saya na? Ano saya, kunu phano saya. Ani tangthai bare ang tango, khoros khai charwi tono, bono kunu phano saya, walaya kunu buya. Ang sai maya bo, mo hai khe thangani hwnwi. Khe nwng phone number rok da mansa? Maya. Call bo khainai jagya? Khlaiya. Para rok pho kemno pho call rok khaiya da? Naitugwi naiya kho? Naitugya. Khe bon khe tei nwng nini nukhungo nwng narwkliya bro? Ang tei narwkliya. Khe ayangni buma buphano khe nwng sara sahoka? Ang buma buphano sai khe phaikha. Samungni phirok twino sai khe phaikha ang. Mohai mohai ko nokhorwi thangkha hwnwi sakha ta. Khe buma bupha khe tamo hwnwi tong tabuk? Buma bupha khe ano sao, tei phai phano nogo ta sitok di ta narwk di hwnwi sao. Nini nokni nukhungni hamjwk nokhorwi thangmani, nwng khe aphuru nuro nuk? Ang nuro phaikha khetoni phaiwi di jorao. Hwnkhe khetoni phaimani ano swngo, "O nana, nwng sari mai tangya nai?" Phinkhe ang mai tangliya hinwi saka. Twi kotorma tangliya, khwna tangano hinwi saka ta. Hwnkhe ang swrapsa berai tongkha, tongmani pore khe bono manwi tikhlaima nugo, bag khebwi thangma nugo. Hwnkhe biyang than naisalo norok amo nai nogo thanaio hinwi hino. Ano koi din aswk ko ano ama bai babu phaidi hinwi sahoro. O koi din ang aro tongya nwng haini hino. Hwnkhe khe norok jotono thanai khe norok dok dok khe kwnwi soman khe thalai ta hinwi hwnkha ta ang. Aile duna bo phaiya ko samungo thango. Bo ayang tei phaiya ni bole hinwi hino. Ayang tei phaiya ni hinwi hima pore khe tamni hwnkha. Ang haiba o sala se phaiya ang manwi simi tuni ri phaiya nwng sarigo khe soman khe thanga nwng. Bo baino ehaini hino. Hwnkhe ang tobo lama o de thangwi narwgwi kha, thanga hwnkhe thangwi nai jangino nugwi kha auto gari. Jahingino, hwnkhe jahingino swngkha ta ang, "Ei bo jaga thanani hwnwi gari reserve khe nasa nono bo?" Ang nono jaga thikana saya hwnwi hino abo. Auto driver ta? Auto driver ta. Ako bo jangge jangge. Hwnkhe ang saimaya le bo jan twlangna hwn haini hino. Ei mohai ta ko. Yang bare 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 bono songkhe o salai ang phaiya no hwnwi sai kalango. Khe bai bwswk rok khe mai khe nokni no nokhorwi thangkha? Borok ko duibar duibar khlainai waini thangkha, epore tei waisa thangphi 15 din tongwi kwchar thani hinkhe. Tabuk khe tin bar wngkha ta. Puila thangphuru khe norok thangwi paikha bo thangmani pore norok da thangwi naha bo da phai? Chwng thangwi nai boni satin phaio. Phaikha na? Hinkhe chwng tophano khubo hwnya, thani bo hwnya, tongdi bo hwnya, kunphang hwnya ta ko, kunphang salaiya ta. Khe nukhungo walai kaijak rok aphai rok to tong? Walaima rok le ang khwnaya. Walaima le khwnaya, ang bo nogo tongma ba samung rogo thangwi tongo, mairok bo rwio, mairok tangwi o. Kaham kwrwng borok walai tong, aborok no le ang saibo maya. Mohai ta ko, tobo ang norok walai hinwi rwtharwi thangwi swngwi kya. Bipul song nok jora ang thangkha rwtharwi gari kama rok ang no naikhlai agwi ri rohoro. Hingke ang sarigo phai anw, haini hino sarigo somoi khe thang anw hinwi nai sao. Emo hai ta ko. Nini nokni hamjwk nokhorwi thangmani koi din no kakha? Ko 2 din no wngkha na ta. 2 din no wngkha na ta na? Khe norok kunu FIR rok thana go FIR rok rwkhaikha? Khlaiya ko. Khlaiya ko na? Tabuk khe nwng khe tamo koina muchung se lukurokno nini hamjwk? Tamno koina ang borokno koina oro nogo si tongna hwnkhe ba para se ang para ni gram ni bair hinwi hwnjagwi tongo, borok age puila no soitoi rwjak. Norok je puila o soitoi ri kaklaijak da borok? Kaklaijak, soitoi rwjak se. Rini hwnkhe hai mili phiyokha? Mili phikha ta, aphuru khe. Ta mili mani pore khe tabuk, mili mani pore se nokhorwi thang phiyokha? Ta mili se ko tongkha le mili mili, 5-6 mas wngkha na bole, bosor kaisa se kana kha. Bosorni bara se wngkha ta. Bosorni bara kakha. Khe tabuk bono tabuk tubu phina hinkhe narwk phinai de nwng? Narwk ya ang, ang saimaliya, ang da twi tongnai, ang narwknani ere de. Homni kele. Bon tongmung chamano nungmangno bokhormi hino ang. Tangwi chani borok bono hai yakung rwrwgwi no mwmwrwgwi tongmano hai da. School o thangkhe thango hwnwi tongo, school ni phaima jai mane hata bisi dai ri glak ai ko ang tabono pui rwbaio. Mani kwbangma hujakya. Ang to hwnkha tang gas rok twlangna nai. Nanya ayang songwi chai tongwi nai alka. Hwnkhe sidi ang swngbo sidi khlai nai hwnwi sao. Ayang tongwi nai 2 mas tongwi nai sidi khlainani hwnwi sao, sidi kainani hwnwi. Ani ko oro pakhe ang je nungma jor twi ko saka ang aswk lama o de rwtharwi ang nairwgwi o. Ani sukno hamjagwi. Nini sukno khe nwng tubui ne tubuna da muchung tara? Tubuya, tubuya, ang borok pusi mana, ang kwrwi borok. Ere de.